Bibir lu. Bukan, dikatain lagi. Tuh. Kok baik-baik sih, Nyak? Ini lipstick mahal, buatan Amerika. Ya, ini lupa ini campur areng, Mas. Ya. Udah, pokoknya lu top deh, Mas. Ngetop apa gimana sih, cuma bibir doang. Kalau nanti kalau lu top, kan ntar semua lelaki yang lewat lu bisa jeblein begini nih. Gitu. Ntar dia ngikutin ya? Iya. Gitu. Ih, kodok kali. Enak aja lu kodok. Enak aja nih, emak gua kodok urut. Lu kurang ajar ya, Mas, sama emak lu. Lah ini yang ngajar-ngajarin mel-mel begitu tuh dia kodok. Intan lu kerja-kerja aja, eh. Dia, Mas. Ada apa sih ribut amat nih? Hah? Mau diapain lagi sih ya, Mas? Tahu ininya, Bang. Bibir saya lagi macem-macemin aja. Intan, kamu masuk. Masuk, masuk. Intan? Ini, sayang. Lu manggil Intan manja. Coba lu manggil gua gimana? Ama. Kita manggil pembantu harus yang sopan. Dia kan manusia juga, nyalu. Ah, Ya manusia dong, lain kelasnya. Nih, lu kelas berapa, Mas? Nah, STK nggak naik. Nah, lu Nyonya, kelas. Nyonya kayaknya mesti dilap dulu bibirnya deh. Tuh kan, pembantu sekarang kurang ajar, kurang ajar. Udah. Udah, Intan, masuk. Ayo. Hati-hati Intan, nggak usah capek-capek kerja ya. Nah. Sama pembantu dimanjain. Gua tancap juga lo. Ini si Mas mau diapain lagi? Dunia aja Itu bibirnya mau diapain lagi sih barusan? Ngedukung dong kalau anak punya kemauan, dia pengen jadi foto model terkenal. Kan kita juga terangkat nantinya. Nyak lu, lihat apa muka anak. Pantes nggak jadi foto model. Mukanya sangar begitu kayak lu. Kok kayak gue? Dia tuh dulu waktu lahir emang cakep, Say. Lu tau nggak? Ini gara-gara lu disiksanya, bibirnya diikat pakai tali, ditarik ke motor. Nah, gini nih hasilnya. Oh, jadi gara-gara bibir saya begini, ini lantaran ini nih. Ini si Gigi. Lantaran Babe. Gua kata anak brengsek, gua disebut. Babe kurang ajar itu namanya, Bang. Ngajarin anak masa saya diikat pakai tali terus ditarik sama motor. Lah kagak copot juga bagus bibir saya. Dengerin nih. Si Omas mah nggak pantas jadi foto model. Dia juga jadi ojek. Tuh, nya gimana sih, nya? Jadi bapak tuh bukan yang ngedukung. Sekarang gua tuh udah manggil guru fashion, guru cara dia berbicara. Terus nanti ada fotografer yang mau datang. Nah, gua mohon lu siapin deh duit buat bayar. Nggak ada. Lah, gimana sih, nya? Kok nggak ada? Nah, gaji lu mana? Duh, gua angkat banyak. Iya. Syukur diomelin, syukur. Itu Mbak Bella tuh kalau ditakutin begitu aja, baru keluar deh duitnya. Gigit aja, nya, gigit aja, nya. Gua punya bini lu nggak ada untungnya, rugi terus. Ini tetamu apa garong? Waalaikumsalam. Benar ini rumahnya Omas, anak emas yang jarang keramas. Iya, benar, yang mukanya kayak nanas. Begitu. Pasti Anda Sis Ana kan? Perkenalkan saya mamanya Omas. Mana anaknya yang katanya mau jadi model itu? Ini. Ada jemput. Ini dia tante. Ada punya sana ambil deh, Nas. Ntar dulu apa, Beb? Saya nggak perlu basa-basi. Ini saya tinggal Sekarang begini aja ya. Selesaikan dulu pembayarannya. Lalu kita bisa langsung mulai latihannya. Bayar! Bayar ya, udah bayar. Kata gua juga duitnya kagak ada. Bayar, iya, bayar. Bayar! Iya. Gurunya udah datang belum bayar? Bayar dong! Ini guru apa garong sih? Panggil orang kok nggak mau bayar. Bayar! Iya. Cepat! Bapak aja yang ngasihnya. Enggak, mendingan nyalu. Aduh. Nah, gitu dong. Oh ya, maaf ya. ngomong, jangan. Saya tidak butuh minum. Saya suka minum darah. No. Bener Mas, Dracula. Oke, sekarang kita mulai ya latihannya. Intan, Iya, Pak. masuk aja ke dalam daripada darah lu dinyot. Saya mau lihat bagaimana cara jalannya. Ayo jalan. Ayo. Jalan. Ayo. Minggir, minggir, Mau nih, nggak mau nih. Ini kan yang minta tuh. Kamu minggir, minggir ya. Minta. Sana, rapat ke tembok. Rapat ke tembok kamu. Kamu sini, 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 sini. Sini. Om, ya Bu. Saya. Diam. Mingkem, ini mulutnya mingkem. Mingkem. Mbak, mingkem, Mbak. Mingkem. Jangan cengar-cengir ya. Saya nggak suka loh orang yang suka cengengesan gak jelas. Tante, bukan nyengir, emang kagak bisa mingkem. Lalu si Baba gigi begitu dibawa-bawa. Oke. Sekarang kamu jalan. Coba ayo. Semangat ya, semangat ya. Semangat. Jangan telepon polisi dong. Kok telepon polisi? Ya. Sekarang, Bu. Sekarang sama besok. Kita salah manggil orang. Ayo cepet. Lu. Diam. Jalan yang bukan kayak diubek maling. Tuh lari. Lah kalau takut Jalan. jalan. Bukan. Jalan. Jalan. Jalannya itu begini ya, jalannya. Coba lihat, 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 lihat dong. Lihat ya. 1, 2, 3, step. Ha. Osa, step. Gitu, kayak kelinci. Oke? Oke, mulai. Mati. Jalan. Jalan. Jalan ayo. Oh, nama gurunya, Mbak. Bapak ikut-ikut aja ntar gue dititik giginya tuh sama dia. Udah diam. Jalan. Jalan kayak bangun tontong. Cepet, Mas. Aduh. Pokoknya ya, kalau mau jadi foto model, itu yang paling penting itu adalah senyum. Senyum. Senyum ya, kamu duduk, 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 duduk ya. Senyum itu harus manis. Bisa senyum? Bisa? Bisa. Coba senyum. Mulutnya dibuka, lalu giginya kelihatan, bukan bibirnya yang maju. Mas, mas. Coba, coba. Mbak, Baba aja dah giginya udah kelihatan, Baba.